Baya brok ang hai tini norong ni bagai kaisa Kubui Hamjakma Kothoma no tubui phaikya norok tabuk phano Wansukma Emang production channel no subscribe khlaijiga hinke subscribe khainadi himni hinke sing tini Khoroksa Takhuk ni Kubui Hamjakma Kothoma no khanai nalayane o Takhuk ano share khlaikya ba phiya ang o Takhuk ni mung saklak bono mungta sadini sajak ba ang bini mung no norok no saliya video no pila ni simi paithak jora nai tongdi o Takhuk ba obukuk pila mala laimani hingka o bwrwi o Takhuk no hai hinai Instagram ti chat khlaikya oi hinai hingkai o Takhuk saka i sadi hinai hingka o bwrwi saka nini para roke borong khasa o Takhuk saka afro ani para hingke sabro nini ke hingkai o bwrwi saka ani hingke jompui hinai hingka aboni pore o bwrwi o Takhuk no bini WhatsApp number sanka hingke te o Takhuk bo bini WhatsApp number no riwi dika hingka afurga Takhuk o bwrwi no propose khaikya aboni pore ke o bwrwi bono accept khlaini haka abo dikhino borok khamkino hamjagui tonglaisa salcha o bwrwi tela murao bongni jatini sadio phaji hinai o Takhuk no bo saka aboni ulo o Takhuk bo khonatui sadi tini tiyo bini dolongni oro thangui tongwikya sadini din phaisok paikya o Takhuk sadi bwskangni lamao ke o bwrwi no nasingui tongkha 2-3 ghonta nasingui bo o bwrwi phaisok pailiya o bwrwi no call khlaina bo o Takhuk ni phone no block khaijak nasingmasi nasingui ongjagli angui o Takhuk telamura ni simi train station jora auto kawi thangka bo train station bo haino hai nasingka phara phaino nuda nuglo honi bo yang na hari naikya haipano nugliya ulokhe borok bo thangnani bagai train ka sawo inke o bwrwi no bo phaimani nugo haipano borok kokma saboliya nugliya o bwrwi ke o Takhuk no o Takhuk Agartala o thangui sogokya Agartala thangui sogoi mani ulobo bini logi tongnai bini darani phunawui bo o bwrwi no call khaikya call khaimani ulo bini ma yasagui saw sabo nung call takhaji oro hinai o Takhuk o bwrwi bai asuk khatung khajake malaina hinai thangmani lama haksalni phaiye bini dolni oro tongphaimani bobai malaina hinai haipeno bobai malainiya o Takhuk hakino o Takhuk nogo kipili thangnani nangkha nogo thangmani ulo tani dino phungayei bo o bwrwi no haino hai call khaipika o Takhuk hai hinai singka o bwrwi no nungmiyawo ang asukno no call khlaimani nungno geda nungtamani call receive khaya hinai o bwrwi no o Takhuk singka afro bwrwi hai hinai kipil mungriwo ani yagaya phone ani amani yagosi phone hinai sawo o bwrwi o Takhuk no haino hai tesa kipil mungriwo ani ama babu song nono sajagya lekhapora kari hinai sawo o Takhuk no o bwrwi afro o Takhuk saka kwnini Kubui Hamjakma kwrak hingke boam bupasong sajagya phano kuno ongya hinai saka afro bwrwi sawo ehe ang nungbai ongui manglaka hinai saka hingko asla singka pa nung asiki sabaida ano pogui thangsinai hinai hingga bwrwi sawo pokman glak ang no haipeno ang anima babu songni kokno mana reknai hinai o Takhuk no o bwrwi saka o Takhuk saka nungano pogui thangpano angle pogui manglak no nasingui tongnai sal gedengma romboi hinai khoroknani Kubui Hamjakma kwrakhai tonikha hingke kuno dino kwmai thangya Kubui Hamjakma jesepano buwa bupasong sajagyang thun kwnui khabaksa hingke kuno dino kwmaiya Kubui Hamjakma baya brok tinini o video no sajagui tongkha hingke like comment share khlainani ta pokdi ta channel ko talungui tongo hingke subscribe bo khlainani hambai।